Hello camera, this is from village. Prakjong phong a kheti ki klempen hem tun ching thurun lapen sai ka tiki a the ka chumat long mate mithang ka tiki a kheti ka chulik long ka chu yor long atangka kilong pen nikang sam du buke Amri constituency ong dung a hem tun tumge chumat long pimele non la ing horbom mate jorbom a thelik bom ke barla thelo nil tumke kilik ma kilik ki jor ma ki jorlo nang ni tum ke chichar ke lake prokjang phong athe ba the u lame upu bonsta me nili tum ke tangka se ke chichar tangka lasi sai ke tiki ke long le pen chirap thek lo pulutang ke long le long tangka du puke nili tum hem tun lapen ongdung Amri Tharvelangso belangso area tum tame prokjang phong kheti ki klem pen hem tun chingthur un puke nili tum chumat long pim melo Prokjang phong katiki ke prap jing pena theka chumat long a kheti lo lason thot si prokjang phong ke ningkan isi bote ningkan hindi pen tame athe chumat long ongdung atuma tha ta hai ningkan isi pen prokjang phong athe ke ipong wet si athe ka chudik long pu bonsta me non ke nitum chumat long pa melo barla athe ki men jut jelang akusi ningkring apon tame athe nang pathedun bomlo sonsi chompen ithe theni the thom the phli the pho antame athe nang pathedun non ke lage barra thelo halabang ke non ningkring aphan lo